Korwa ase ensemo ya Botori, egotoka ase eward ya Kitutu Central, ebunge ya Kitutu Chache South, ekaunti ya Kisii, nigo baboka nomoichano emambia ya rero magaya okonyora omobere bw'omosae bw'emiaka 25 osibire chingori ase omote. Duke Bunda Nyabaro nigo bono atogekana korwa gose atogekana korwa ase ekenyoro giaitibo egotoka ase eward ya Bogiakumu ase ekererete amakweri aye getaramanyekana goikera bono iga. Nonya nabo nigo eamate ya nyagosira yasabire eserekari gokora obotuki boikeranete erio komanya ninki kererete amakweri ayio. Nkainwa buna George Bunde Nyabaro, nkanyitigwa inche na omogiakumu, bono inche naraire ngoakerwa esimi ngotebiwa ng'a yaya, omomura nare otokire aa, naende ekero tokomorigereria iga anga buna tiuki lakini ntorarora buya inchuo ngomorore. Yabidi naboka, nachire mpaka buna naikire aa, nanyorire endiuki. Igoro nanyoretwe koboka ase eng'encho y'omoroso na egasi. Nkaboka saa ine, ngasoka nkamonyora oikaransete mwa mama isiko rigo ogondire riro. Nkanyora oikaransete, togakwana nere, nkamoboria ng'aki agantebia mbuya are nini nini, ngasoka nkamotiga isiko nkagenda. Naende goika bono mambia iga buna nanyorire esimi eyio ng'a osirire, yaani nwatokire abekire engori, buna nachire nanyorire obekire engori. Lakini mbachete bagadifa lakini rende mbamanyaine mbamenyaine gochia kwende maate nabo bamenyete. Bono ngocha are buna bono agochi gocha igaa, noo agonyora gotoka nka rioka. Gasi ero tai tabwati, ebibiki akorarundia rimo rimo. Bono inche egese eserekari egasi yaye na ogochungusa egere amanye oboene bwaye ng'a tomanye ng'a inki kiamoria inki kiamoria atoka asirete. Ere totebe egento abwate, buna bono amang'ana ya eburu, ngoaka are egeka ekenge, bono doubts noo chikorwa abwo rirorio ng'a inki agokora eke ekiagera onyora chibesa oake eburu. Inche nkorokwa Jomo Ombati, naboka mambia, kongosoka gocha para. Omwana ataragenda esukuru ngore omogati airane gochia nka. Narora chipigipigi chiteneine inse aa, oyotira na epigipigi namoborie nki kere aria ng'aki bono abanto baria bare aria iga, abana nkoirwa barenge esukuru babogoretie. Nanyora ng'a bagontebia ng'a omonto nare aiga, osibire ne chingori obekire ase omote okwete. Na inche natirimboka baka aa. Nacha nanyora amaene omonto nasibire aa chingori, nachia komorigereria narora timomanyeti, na inche namanyie echifu yane. Namotebia omonto nare obekire ekenyoro kiane, timomanyeti. Inche rende ekero chifu ontebia ng'a abanto mbaro, namotebia abanto mbagendererete gocha. Goikera bono iga, inche timaeti naki achete aa, bono nabo goikera bono buna asibire omote aria iga timaeti kende gionsi. Buna eke nkeria ekiya, egekogera arusirie ekenyoro ekeng'ao, na bagoteba nitibo, intwe intwe buna intwe abanyakenyoro, egento eke nkeri kworokia ekisambe ekiya. Ntomanyeti ebikora biaye korwa ase akarwete, ekiagera korwa itibo ng'are na aiga mboto. Togosuka bosio omwancho omorigereria ekomiti etenderete.